Drink, whitewash sepulchre, dead man bone. True. Hypocrite, backbiter. Some people nuh like hear di truth. When yuh speak di truth, dem seh yuh mad. Wife, submit yuhself to yuh own husband, even yuh very own, yuh children, yuh neighbours, yuh in-laws, yuh wife, yuh husband, yuh friends, dem go betray yuh. Well, him always come out more earlier than this still, but for whatever reason, this hour, the spiritual being that dwell inside compel him to come out at this hour to walk the length and the breadth of the community and to preach the word. Mek mi mad fi Jesus. Blessed, blessed, and blessed. It about mi mad. And a class self man, man. Unu go dead like a dog. And some man nobody go find. Nyam up, nyam up and stink. Mi seh God is good, mi bredda. And people don't like it. People don't like it. But the world not gonna be better. It not gonna be better. Dem tek this pandemic, this so-called coronavirus, which the whole world know, including our Prime Minister, know seh a di 5G across the world dem implement. Did you know that China made the largest 5G in the world and implement it to other countries and dem make trillions? I see the research. Yahweh. So this is now. Talk. It's salvation time. Any man hear the voice of God, harden not your heart. If you harden heart and stiff your neck, you shall cut off. And that without remedy, my brother. People, dem believe, but dem don't want stop dem wickedness. Some of dem, dem fret. When dem hear about the corona, dem a fret seh dem go dead left dem things. Dem don't want repent. You notice seh, after a while the corona come, man start dem wickedness again. More time. Wickedness! Wickedness! Wickedness shall increase. The world not gonna be better, worse. And coronavirus go come. And let me tell you something, the next verse is the wrath of God. Yes. Only solution for the wrath of God and vaccine is repentance. Yes. 'Cause he said in his word, if my people who have called by my name will humble themselves and pray, seek his face, turn from our wicked ways, he will hear from heaven, forgive our sin, and heal our land. He said, God is angry with the wicked every day. The wicked shall be turned into hell. And all the nation that forget God. But him give you a way to escape. God never promise you how go dead. He never promise us how we gonna dead. But him promise us how to get life everlasting. True. He said, except a man repent, he shall likewise perish. It's not the will of God for no man to perish, but all must come to repentance. If your very own, your children, your neighbors, your in-laws, your wife, your husband, your friends, dem go betray you. True. Dem go get against you. True. Dem go seh you a madman. True. Because through dem wicked, dem don't want stop. True. Dem wickedness. True. Dem don't want come out of the bed of adultery. True. Dem don't want come out of the bed of fornication. Talk. And lesbianism. Talk. And homosexual. Talk. Lying and stealing. Talk. Backbiting. Corruption. Jesus, you are for us. And if you are for us, who can be against us? God is good. God is good. You make mankind fool you. You make mankind fool. I never been fool. But I obedient to the law. Dem seh to wear a mask. You notice what dem do? I remember I used to be security guard. And when the dogs are in the back of the vehicle, we have to muzzle dem. Especially when it's pure man dog. Because if you don't muzzle dem, dem bite up with one another. And the woman dem same way. The woman dem dog, if dem pack in the mobile, you have to muzzle dem. If dem bite dem one another. Did you know that mankind is the only pairs beat dem pairs? No other animal no beat woman except mankind. Did you know that? So see what dem do? Dem muzzle we. 'Cause if you sneeze nowadays, people look pon you. If you sneeze too hard, people kill you. You have to cover your face. If you go buy, you have to cover your face. Tell me something. Oh God, some of we worry about out there, so inna we dirty. True. Inna we stink. True. Whitewash sepulchre. Dead man bone. True. Hypocrite. Backbiter. Fornicator. Lying, stealing. Adulterers. Adulteress. Keep unu partner. Keep unu partner. Di Bible said, husband, love yuh wife as how Christ love di church. Wife, submit yuhself to yuh own husband in every way. Some people nuh like hear di truth. When yuh speak di truth, dem seh, "Yuh mad." Let mi tell yuh, I never yet eat out a garbage pan. Never. Because di word of God said, he will never see di righteous forsaken, nor his seed begging bread. So if a corona fi kill mi, or radiation, as what dem seh, if a so mi fi dead, mek mi dead. Cause mi know seh when mi dead, mi arms, mi go dead inna di arms. Mi go dead inna di arms of Jesus. God is good, my brother. Why people don't value love and relationship anymore? Dem nuh have dat. Dem nuh waan hear bout dat. Right now, if yuh notice, three culture, three lyrics in di world today. Listen to dem. Money, killing and sex. If dem even sing likkle love song, dem haffi put some nasty word inna it. Mek mi tell yuh something. No good culture nuh deh around again. Even pickney cartoon, dem put sex inna it now. Dem put violence inna pickney cartoon. Even Facebook, nastiness deh come over it now. Pickney expose. And some parents, some wife, some mother, nah set example fi dem pickney. Di parents dem nah set example fi dem pickney. Sometime when yuh talk bout di word a God, people listen fi di one mistake and dem tek yuh and judge yuh. Why are women intimidated by good men? Because dem been foolish. Because guess what? Yuh see, if dem intimidated by good men, dem a look pon di value. Di value of di natural things. Oh. Dem nah look pon di spiritual things. Okay. If yuh notice nowadays, woman worry bout dem body and material and what dem go get tomorrow and run di best hairstyle or di hottest hairstyle and di latest clothes. And when yuh check it out, di clothes weh dem have can't even go a church, yuh know. Eh? Can't even go a church, yuh know. Because when yuh ask somebody fi come a church, dem seh, "But mi nuh have none clothes." And yet still, dem will buy di clothes fi much thousand dollar. And dem can go buy piece a material and carry and one tailor fi sew one dress or one dressmaker. But dem full a excuse. If yuh go inna di store right now, yuh nuh see nothing fi Christian. But yuh can buy one clothes weh split right down and stitch it up. I know people who buy pants as woman and dem tear it out and mek skirt. Some people, even Christian, hide deh do things. Christian, hide deh do things, my brother. Committing all kind of sin and believe dem can pray. But di Bible said, "Oh, my servant, draw mi back from presumptuous sin. Let it not have dominion over us." And wi presumptuous, but one day God go mek wi dead. Dead inna di sin weh wi do or commit. If a thief yuh a thief, him go mek yuh dead inna it. If a adultery yuh commit, him go mek yuh dead inna it. If a fornication, him go mek yuh dead inna it. If a backbiting, any other sin, repent. Repent in Jesus' name. God is good, my brother. Keep it up. God will cover you in the name of Jesus. God is good. God is good. Look in the word of God. Subscribe to Justin Blake channel. Click the notification bell if you want to receive a notification each time a new video is published.